Eesti keeles on sadu tuhandeid sõnu. Millised neist on aga kõige vanemad sõnad? Eesti keele vanimateks sõnadeks loetakse neid, millel on ühine tüvi eesti keele kõige kaugemate sugulaskeelte samajäedi keelte sõnadega. Nii nimetatud uurali sõnatüvesid, mis on olnud meie ja meie esivanemate keeles kasutusel vähemalt viimased 4000 aastat, on eesti keeles umbes 150. See ei tundu just suur arv, kuid nende hulka kuuluvad paljud eesti keeles kõige sagedamini kasutatavad sõnad. Neid kasutatakse omakorda paljudes liitsõnades ja tuletatud sõnades, mis tõttu esinevad nad meie kõnes ja tekstides väga sageli. Uurali tüved esinevad näiteks asesõnades see, mina, sina, tema ja mis, arvsõnades kaks ja viis, määr- ja kaassõnades all, taga, ees ja üle ning tegusõnades nagu elama, tulema, minema, panema, ostma ja kandma. Suurem osa vanadest sõnadest moodustavad aga nimisõnad. Nende seas on kehaosasid täistavaid sõnu, nagu näiteks süda, keel, pea, silm, põlv, muna ja luu, sugulussuhteid täistavaid sõnu, nagu näiteks ema, isa, laps, minija ja väi, sõnu, mis täistavad ümbritsevat loodust, nagu maa, päev, kuu, tuli, vesi ja lumi ning loomi ja taimi täistavaid sõnu, nagu kala, peni, sisalik, puu, kuusk ja murakas. Nende seas on ka inimese loodud algeliste töövahendite nimetusi, nagu nool ja suusk. Need sõnad annavad tunnistust nende kasutajate algelisest küttide ja korilaste kultuurist. Kui tuurali tüvi vask, viitab sellele, et juba tollal puututi kokku ka metallidega.